guys, ini pagi dengan tim K9 ya, unit K9 Projo. Kasihan Mas Wahyudi itu. Dengan Mas siapa aja Mas? Mas Aditya, Mas Wahyudi, Mas Vicky. Oke. Ini ngelatih setiap hari gimana Mas? Ya kita fisik pertama kita jaga. Oke. Kondisi cuaca yang berubah-ubah seperti ini supaya tetap prima. Oke. Kita jaga kondisi fisik. Siap. Dengan berolahraga. Oke. Ini anu aja, nggak galak aja. Siap dia dikendalikan. Bisa. Oke, siap. Oke, selamat berlatih terus. Mantap. K9 Projo siap Mas. Oke. Siap. Halo guys, siang ini saya berada di unit K9 Polres Projo yang berada di Jalan Buntu Mas ya? Ya. Oke, dengan sebelah kanan saya Mas Wahyudi dan sebelah kiri Mas Vicky. Oke, ini adalah anjing-anjing K9 milik Polres Projo yang sudah terlatih. Jadi jangan khawatir kalau melihat mereka sedang mengajak jalan-jalan, gak usah takut. Jadi banyak kegunaan untuk anjing K9 ini. Oke. Oh, sejenis narkotika ya, oke. Nanti beliau si anjing bisa ngelacak bahan tersebut? Bisa, oke. Saya udah ditaruh Mas. Sudah sangat tersembunyi guys. Jadi Pelacakan narkotik. oh, pelacakan narkotik yang kita taruh tadi ya? Ya. Oke, siap. Oke, siap. Marijuana. Oke. Fokus itu. Stop, cek. Select. Cek. Oke. Good. Fine. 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 Good boy. Fine. Fine.
Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Good boy. Oke. Jadi seperti itu sudah ditemukan Mas ya? Iya. Oke, mantap. Ditemukan. Jadi dia ngasih tanda dengan gonggongan tadi? Iya. Oke, siap, mantap, mantap. Sudah ditemukan. Oke, mantap. Jadi dengan gonggongan tadi dia menunjukkan bahwa bahan yang dicari sudah ditemukan. Oke, siap. Oke, untuk selanjutnya. Out. Good. Sit. Selanjutnya ini yang kedua. Siap. Untuk penemuan SAR. Oke. Itu korban bencana alam seperti tanah longsor, banjir. Untuk menemukan korban. Oke. Jadi anjing ini bisa apa namanya melakukan berbagai macam hal Mas ya? Ya. Oke. Siap, siap. Good boy. Resto. Fine. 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 Good boy. Fine. Fine. Good boy. Good boy. Fine. Good boy. Fine. Speak. Fine. Good boy. Fine. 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 Good boy. Jadi memang di taruh situ ya, atau ya. Jadi itu diperumpamakan korban bencana alam ya. Ya. Oke, Ini siap. mayat untuk mayat. Siap, diperumpamakan. Iya. Tapi nanti dihembuskan ke apa Mas? Biasa seperti itu Mas. Apanya? Si anjing itu dihembuskan apa untuk mencari korban tadi itu? Anjingnya sudah mengenal dengan bau mayat. Oh gitu ya, biasanya seperti itu ya. Oke, siap, siap, siap. Biasanya sekitar 1 mingguan. Oke, biasanya seperti itu dia sudah tahu. Oke, siap. Siap. Sebenarnya kan remas tapi pakai hancang rusak. Nggak ada. Oh, wes hancur ya. Wes hancur ya. Wes hancur ya. Pengurangan massa itu ya. Pengurangan massa. Speak. Saya ini nggak usah di. Aku ini syuting Bang. Aku ini syuting Bang. Ya iya. Syuting anu Bang ora. Ini menangani apa aja Mas? Ini kalau yang ini untuk SAR. Oke. Iya, tanah longsor, Jenisnya bencana banjir. Ini herder. herder. Ya. Untuk yang di Mas Wahyudi? Siap, ini jenis anjing Belgian Malinois kemampuan untuk melacak narkotik. Oh gitu, siap. Kandak. Kemampuan yang lain untuk anjing-anjing K9 Mas? Kemampuan untuk K9 antara anjing yang punya di Polres Purworejo. Ya. Salah satunya buat pelacakan narkotik, SAR, handak, sama renmas. Kemudian Mas, oke. Iya. Untuk melatih satu ekor anjing atau yang ada di sini membutuhkan waktu berapa bulan? Kalau Ya. berapa bulannya kurang tahu Pak. Oke. Maksudnya kan bertahap gitu. Oke, siap. Tergantung jenis. Jadi tergantung anu ya, tergantung apa namanya
kemampuannya dia. Kemampuannya, Oke, ya. siap. Setiap anjing kan berbeda-beda. Di Purworejo sendiri ada berapa unit anjingnya, Mas? Ekor, berapa ekor? Ada 3. 3 ekor. Oke. Dari Itu khusus yang punya Polres Purworejo. Purworejo, ya. Oke, siap. Oke, Mas. Penanganan yang pernah dilakukan oleh anjing-anjing K9. Untuk sementara ini di Magelang untuk pam bola. Oh, pam bola pernah. Ya. Oke. Untuk yang lain belum pernah. Ada di melaksanakan pam pengamanan di stasiun Stasiun Kutarjo. Kutarjo, oke. Ya, sama sterilisasi di tempat-tempat Ibadah. lokalisasi. Oh, pernah ya, udah ya. Ya, Oke. ibadah. Apakah di Polres Purworejo sudah mencukupi untuk kebutuhan K9, Mas? Alhamdulillah sementara untuk sudah. Sudah terpenuhi ya? Oke. Harapan, Mas, harapan dari jenengan. Semoga K9 tambah maju, Pak. Oke, siap. Personilnya tambah banyak, anjingnya juga. Gitu. Tambah pinter-pinter, tambah banyak juga. Oke. Untuk personil Polri-nya untuk di K9 ada berapa orang, Mas? Sementara hanya 3. Sementara hanya 3 personil. Jadi satu orang megang satu anjing. Iya. Waduh, kurang berarti, Mas ya? Iya. Ya, semoga nanti diperhatikan atasan dan mungkin yang melatih juga lebih banyak, Mas. Oke, siap. Terima Oke. kasih. Ya. Oke guys, jadi di Purworejo memang ada unit anjing K9. Bagi kalian yang belum tahu, lihat di video ini. Saya ucapkan terima kasih dan semoga unit anjing K9 tetap jaya, sukses. Mantap. Terima kasih, Mas. sama-sama, Pak Wan. Semoga sukses terus dan unit K9 Siap. semakin mantap. Amin. Amin. Siap. Salam buat teman-teman semua. Siap. Untuk K9 tambah Tambah maju, tambah jaya. Yes. Purworejo, Mulia.